Ah, inggih. Né mangkin titiang limurang manah, nah pamungkas anggén ya nagingin galah. Mugi astu ida dané sareng sami taler seneng miragiang niki pangwacén. Suhun titiang Beli Bagus. Durus, Beli. Suhu darah. Srameya raris nyawis. Inggih. Né mangkin purun uningayang titiang ri sajeroning panyawis dané sarameya. Kapining ibunnyané dakating ayuwakti sedih pisan. Nah. Sambil menangis. Mawiwit antuk marasa sedih dané sarameya. Ri sajeroning nguningayang saparindikin ipun rikalaning nyaksiang yadnya nika mangkin jeg sigsigan, sigsigan Ida manangis. Aduh. Sadok Riantukan tanpa pegatan nandang keduh kita pamekas dané sarami. Nika mawasana raris aturnyané. Jeg masawang sedih tur maning pelapan pisan. Titiang mangkin Ojah titiang minakadi atur dané sang saroméa, duh Déwa Ratu Agung Ibu. Nah, di pelengan jani ada lantas tetujon titiang. Madasar antuk keduh kita sedih, titiang nguningayang kapining Ibu. Indik titiang ring payadnyan. Kadi rasa belah tangkah titiangé ngrasayang Ibu. Ri sasukat Ida Sang Janamejaya nglarang yadnya. Ngayuwakti titiang wénten irika. Nika purun baosang né mangkin Ibu. Titiang uning déwék. Paman titiangé boya ja sangkaning titiang nyarengin taler nonton minakadi Ida Sang Janamejaya nglarang yadnya, tiang sampun marasa. Tiang sampun marasa kalintang tuna, kalintang dekil letuh titiang, Ibu. Nénten purun clapat, clapat. Sané kaping kalih riantukan tiang sampun marasa kalintang tuna. Tuh, ké makrana tiang. Tan purun raris titiang clapat-clapat irika, Ibu. Titiang ngrereh genah becik. Lanturang titiang nguningayang puniki saparindikan titiang, Ibu. Duk Ida Sang Prabu Janamejaya nglarang yadnya tiang nak doh. Tiang pun marasa kapining déwék leteh. Tiang ngejoh puniki ngrereh genah sané becik, Ibu. Maring bucuk sarwa. Pisan. Ping kalih di sajeroning Ida sampun ramia inggihan payadnyan Idané, tiang nak di bucu. Bén sada ngepil titiang suba marasa kapining déwék tuna, Ibu. Saking drika titiang ngetoan. Nah, raris, raris sasapuniki, Ibu. Wit sangkaning titiang meled taler nyaksiang Ida wanangun yadnya Sang Prabu Janamejaya. Tuli di bucu mati bén sada saru titiang. Yayawakti titiang nyingak ngatonang saparindikan yadnyan Idané. Yadnya Sang Janamejaya. Antuk titiang madasar lega taler. Boya sangkaning langgah titiang sareng nyaksiang minakadi Ida Sang Prabu Janamejaya anangun yadnya. Sangkaning meled taler apang titiang uning, Ratu. Raris rawuh sruta Titiang kalangen bengong irika nyaksiang yadnyan Ida Sang Prabu. Jeg uli dija kadén tekan minakadi Ida Sang Srutasena. Sang Srutasena raris teka, Ibu. Sama. Ton idok Sang Prabu. Antuk makejengan titiang ri sajeroning nyaksiang yadnya punika. Titiang ba nawang minakadi Sang Srutasena naya bagor bén sada galak. Munyinné keras, bén sada pangadegné agak badeng, titiang ba masa takut kapining Ida. Negeti titiang kanti balan. Ngraris jeg sahasa Ida Sang Srutasena, sing ja ada buin permisi nget jeg-jeg nigtig. To panyalin macarang dadua tiang nggon nglampué kati jeg telah balan jit titiang, Ibu.